Es muy pequeño, pero es de calidad. Solo una recomendación. Les puse una rama, una adaptación para que puedan llegar bien los pájaros. ¿Eh? Observa qué cómodo es ahora. Casualidad, ahorita está llegando uno. Trabaja. Mi consejo es que lo compren, pero adáptenle una ramita. There's Ruby eating what's coming down and left off of the bird feeders that I purchased from Amazon. These guys, a little difficult to put together, but fairly straightforward. You got to put each piece in at a time. But as you can see, it's pretty stable. Pretty much what I expected when I got them. Birds, I put food in there 2 days ago and about half eaten. So